Cuma Ni tak ya. Ini salah. Tak ada kotak. RM30. Okay, ni berminat kalau purple. Corak tau. Halus corak dia, okay? Kalau purple. Lawa gila. Thank you. Caps lock. Yang ni licin. Yang mana apa sayang? Tudung. You want to wear this? You want to wear the satin one? You want to wear yang tu, yang ada yang colour-colour tu? You choose which one you want to wear. You choose first. Mama nak sama. Sama tak ada yang sama. Dan ada thank you. Tapi Mami ada. I have only one this one. Thank you. Nanti Mami buat yang Mami and daughter ya. Ya, buat Mami buat collection, daughter Mami and daughter punya collection. Nak tak? Nak. Kita letak nama apa collection tu? Okey, Fatimah. Boleh Mami buat ya nanti ya. Fatimah. Mami tak janji tapi insya-Allah mudah-mudahan kan tak tepati janji kan Allah marah. Koleksi tudung. Tudung sama Mami dengan daughter nak. Ya. Collection tu apa? Koleksi